sepanjang jalan Raya Fatmawati. Memang di sini saat ini masih hujan. Saya sendiri habis kehujanan. Di Jalan Raya Fatmawati, depan saya stasiun MRT Blok A. Coba ke sini dulu. Sepertinya saya ini arah iya, lurus bisa ke arah Kemang, gampang jadi. Ini situasi masih hujan ya. Arah Fatmawati. Masih hujan. Masih diguyur hujan. Saya sudah keliling-keliling, sepertinya hujannya rata ya. Tidak deras, namun cukup membasahi jalan. Nah, hujannya gerimis-gerimis. Kendaraan merayap. Damai Raya.
hotel, tapi bukan di Riyadh, masih di Jakarta. Riyadh Hotel. Saya masih akan terus explore. Sudah jam 6 sore di Jakarta. Sepanjang jalan merayap menuju arah perempatan Fatmawati Cilangkap, Jakarta Selatan. Dengar suara selawatan di masjid, tanda hari sudah maghrib menjelang. DC Fatmawati. Jalan dan tidak begitu deras, hanya gerimis, namun cukup membasahi pengendara motor dan jalan raya. Stasiun MRT Haji Nawawi. Kita lihat kilat luar biasa di arah Jakarta. Ternyata hujan cukup merata. Sepanjang jalan itu terlihat basah dan masih gerimis. Tanda Jakarta diguyur. Saya tetap berjalan keluar. Itu kalau kita lihat jalanan rapi ya, tanaman sepertinya handphone saya kebasahan. hujan juga ya, terlihat jalanan basah dan gerimis.
di dekat itu di sebelah sana Lotte Mart. Ini video tidak saya edit ya, apa adanya, yang baik dan baik, yang kurang baik mungkin bisa dikasih masukan agar Jakarta lebih tangga maju. Ya, mantap. Ini saya di stasiun anti Gede. Nampaknya turis masih sampai di sini ya. Kita lihat. Hujan mulai berkembang. Baik, kita dengarkan aja sejenak. Sampai ketemu di video berikutnya. Jakarta Explore, video berikutnya.